السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى كل من سن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين، أما بعد. Maislamu watukufu, ngasi harimwa ze darasa zahatru, ikao ngamwomba Mwenyezi Mungu rizidungiye hata rizikamilishe he taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngasi harimwa ye qualité ya sita miongoni mwa ze qualité zahe masahiri, yambwao سحر الهواتف. سحر الهواتف, inu nde qualité yahatru yaho usiku wa leo. Rihisa releza ye qualité ya mwando ye سحر التفريق, ugangi wa utsambaze baina ya mndru ne mdrumshe. Ridja releze qualité ya pvili سحر المحبة, ndo ugangi wa ufanya ili mwanamshe yahandze hau mdrumme, hau mwanamme yandze mwanamshe. Ridja ronesa qualité ya sa tsena yambwao سحر التخييل, ndo ugangi wa mavwara, ko mndru udjo ukausa zindru, he namna iyo hau mndru adona mavwara. Zo zontsi pia rizonesa, harudi tsena ridja ronesa ye qualité yambwao سحر الجنون, nde سحر الخمول, ridja rona wasi djau tsena ye qualité yaho ugangi yambwao سحر الخمول, ndo ugangi ukaya mndru yafanyiwa, no ili mndru yarendwa mlemevu, yake kashindi yadjishuhulisa ne zahahe. Ridja ronesa سحر الجنون, wadjau tsena ugangi ukaya ufanyiwa ili mndru yadjuswa mo. Usiku wa leo unu ngasi harimwa ye qualité ya sita, harimwa ye shiwi ikao ndo radiana, بمشيئة الله سبحانه, ye page ya 81, yambwao سحر الهواتف. سحر الهواتف. Baada ye video ya trende pvanu, ye video ya 10 yakaonesa ugangi ikao, ye qualité yaho ugangi ikao ndo raeleza, baada raeleza qualité yaho ugangi yaho djufumua, ridja releza wadjau ye qualité yaho ugangi ikao uparwa سحر الخمول. Yo nde qualité rakanayo kabla yahe video unu, rikaheleza yo qualité yaho ugangi yahe masahiri, mndru ke mndru afanyiliwa, mndru djihundra ya ukaya katsushinda hata yadjishuhulisa ne zahahe, haulawa ne zahahe, halafu katsulawa ndrongoo za ulemevu. Usiku wa leo unu ngarinikuwao qualité ya randaru, harimwa ze qualité zaho ugangi, ngarambilwao سحر الهواتف. Ya maana سحر الهواتف hindri? Ya maana سحر الهواتف, unu ndo ugangi wa mndru ndo ishiya hama ngurongoziwa. سحر الهواتف, unu ndo ugangi ikao mndru ndo ishiya hama pvala ngurongoziwa na pvala katsurongoziwa. Nguishiyo hama nguparwa na pvala katsuparwa. Kabla rahana djandjia harimwa ezandzihwa harimwa ishiyo, ngamandzo neleze e asli hele kalima linu, qualité inu, ukaya e asli hele kalima سحر الهواتف, هواتف جمع هاتف. E asli هاتف telefoni. Yawe asli yahe phrase uyo سحر الهواتف, unu ndo ugangi waheze telefoni. Sha ntsi makuswada hayo, ntsi ugangi waze telefoni. Sha ye makuswada yahe ugangi unu ndo uka سحر الهواتف, unu ndo ugangi wa udo ishiya hama ngurongoziwa na kutsurongoziwa. Idhan wakati mndru udjo udjihundra he namna iyo, harimwa hali zahe namna iyo, na ika tsudjuwa pvala sababu hindri ni zamdjiliya he namna iyo, ngutsongo ndo ndziani, nguishiyo hama ngapvo mndru mrumizo, nguishiyo hama ngurongoziwa, nguishiyo hama ngapvo wandru warongowao, na pvala kapvatsi wandru wamrumizao, kapvatsi wandru warongowao, kapvatsi wandru pvala, sha yo hishiya ndrongoo hama ndizo. Idhan, zila pia ngazidjao hama sababu ya ukaya hadungwa ni mashetwani, hau ngena masababu ho zingoni, hau hafanyilwa masahiri. Idhan, ye qualité inu ngarandzo riyeleze ya ukaya eka dja zinu zidjiliya mndru, hau ngawe na mwandzani waho, mwananyaho, mwanamshe waho, mdzadze waho, ikao ngudjihisi harimwa hali hama nda inu, na pveze haraka yafanya le dzunguo ikao ndo lilolanao na problème hama nda inu. Idhan, inde maana ya ukaya ra ze qualité ndziro, re ze qualité za hafifu, re ze qualité nyangu zaho ugangi, pia ngaridjo heleza ho handza ha Mwenyezi Mungu بمشيئة الله, waridjo kana muri timizi mipango hama nda inu na mindji, ho handza ha Mungu, ngaridjo helezana ili haina mdzima ndasi yashinde yadje yadjizunguwe, hau montsi yatsodjidjuwa ya uka pvanu ngamina tabu kadha, hau tsikana tabu kadha, yapvo nge bidi yo nidjisilihe hau nidjizunguwe. Ngarambilwao سحر الهواتف, ndo ugangi wa udo ishiya hama mndru ngurongoziwa. Kama alada, si honesa za alama ziko honesa ya ukaya mndru hasingarwa na ugangi hama nda inu. Ingo djo udjuwaje ya ukaya e masahiri yanu ngawe nayo hau ze ndrongoo zinu ngawe ngawenezo. Ezi alama nda zinu, alama ya mwando ngarambao الأحلام المفزعة. Eka hudjiparisa ukaya kutsula wawona tabiri za ushangaza, yo alama ya uka ngawena qualité yinu ya ugangi wa sihru alhawatif, ndo ugangi waka ufanyiwa, udo ishiya ndrongo za, udo ishiya hama ngorongoziwa, ho ngapvo wandru warongowao, hau ho fukoni uliyo ngapvo wandru, ndrongo za hina mna iyo, Maislamu ngazidjiriyo, naam, ngazidjiriyo, hama baadhi ya wandru walona masauhu ho zingoni, wodjo uka bekwa ngo fukoni, hau ngo ndani, sha ngo ishiwa hama ngapvo wandru ho ndani, ngwaono ndziani, waishiya hama wadungwa ni wandru, hau ngo ishiwa hama pvala, ngapvo wandru wani wendao ndo nao, hubavuni, hau ngo ishiwa hama ngwarongoziwao, ngapvo wandru ika ngwaenshiwa harumwa hali hama nda yinu. Eka we kutsu yenshi, sa udjo ka mndru wa djina, ye uloneze tabu zinu, ye ngu yenshi. Idhan nde mana uka ngarambao, kazina humhundra, uhwandza ha Mnyezi Mungu. Sha eka zitolea hata zihundru, hau zihundru mwananyaho, hau sha mwananyaho, hamba ndrongo hama ndizo, yapvo nge bidi umwambiye ukaya, yapvo ibidi uzunguwe, ha dzungu kadha, tari kadha, ufanye namna kadha, uke namna kadha, inde na faida ya hizi darasa zinu, ngarelezanao, he piya yahatru namna ya usomesana, namna ya utraiter problème hama nda zinu, uhwandza ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu, ya handani nda yinu ngarambao الأحلام المفزعة. Ya handani ndo ukaya mndru djihundra ya ukaya ngu yenshi harimwa tabiri za humshangaza, tabiri za humshangaza idjo mkiniha udjione hama ngawe barini ngo uno, hau uno mndru ndawe ngu tabiho, hau hudjiparisa ukaya ngapvo wandru ka ngwa hutabishao tabirini, hau zo piya zidjo humkinishiha, hau huno mndru yahafa, yahadja pvala ngwandzo yahutabishe, ndrongo za tabiri tazila za utabisha, za utabisha mndru, izo piya mndru uziona, hau mndru hona hama hadungwa ni wandru, izo piya zidjo humkinishiha, mndru hona hama hadungwa ni wandru, hau mndru hau, ndrongo zo kazi wandru dungwa ni wandru tabirini, wandru ngwatawao, kutsushinda watawa, izo piya zidjo humkinishiha, zidjiri ya mndru tabirini hama nde namna iyo. Ya pvili, miongoni mwa ezi alama za himasahiri yanu rambilwao, ngarambao ukaya يرى في منامه كأن مناديا يناديه. Yo uona ho tabirini, hama ngapvo mndru umrumizo. Naam, zendrongo zinu zo udjiri, reka mndru hasiuha, reka mndru nge hashiri parfois, eka husiuha, we uona hama ngapvo mndru uhurumizo. Hama ngapvo mndru uhurumizo, na hali uka kapvatsi hata mndru uhurumizo. Ya raru uka يسمع أصواتا تخاطبه في اليقظة ولا يرى أشخاصا. Yo hisha sauti zimrongozao reka tsuona wandru. Utsungu henda ngoshiwa hama ngorongoziwa ngwambilwa ndrongo, na kutsona hata wandru, na pvale hakika yala nde mashetwani, nde yahurumizao, nde yahurongozao, na kutsuwaona. Ya nne ndo ukaya كثرة الوساوس, eka mndru ngena alama, eka mndru ngena qualité ya ugangi hama nde nao, mndru kana wasiwasi nyindji, ukula wa doute. Heni wakati ukula wa doute baina haho ne nafsi mwenye haho, ukula wa doute baina haho no karibu nawe, ukula wa doute baina haho no wanadamu, we ukula wa ndrongo za wasiwasi. Heni wakati udjita mwa wasiwasi, bise pvanu, bise pvanu, bise pvanu, bise pvanu, utsodjita mwa doute hata harumwa ze ndrongo zaho uhayati wahaho. Ika ngwaona masahiri ya mana nda yanu. Ya tsanu nda yinu كثرة الشكوك في الأصدقاء والأحباب. Wo ukula wa utiya doute harumwa wandzani waho, no wa karibu nawe, wo ukulawa. Ika ngwaona masala hama nda yanu, yapvo hata ye mdrumshe, we ukulawa uta doute harumwa ye, ufikiri ka ye mdrumshe ngu uremeyo, hawe mdrumshe afikiri ka mdrume ngu mremeyo, hafikiri ka ye mwandzani waho ola ngu hadayo, hawe mwandzani waho ola ngu hupvelelo za dingo hula ye ka kinyume mwawe, zo piya zidjo humkinishiha. Hata ye mdru ikao ngu hupvenuliye homu wa ikhlasi wahahe, ukushindi umnika confiance waye, dju, hasa uyo ukaya ngwaona masababu ho zingoni, na dja huta shaka, he piya yaho wandru ikao ngwalo karibu nawe. Halafu ngarambilwa ukaya miongoni mwa ezi alama mndru kurambua qualité yinu, يرى في منامه كأنه يسقط من مكان عالي. Mndru uona ho tabirini, hama ngawe mahalani ya hadju ngu djivurizo hau ngu danguho. Idhan makati mndru udjo udjiona hama nge mahalani ya hadju ngu danguho, hau ngu djivurizo, hau mahalani ha ajali ya namna iyo, mndru udjo uziona ya ukaya djizo ngaziparihani haho harumwa ze tabiri za mndru. Kadhalika, ya mwiso ruoneso pvanu, ukaya يرى حيوانات تطرده في المنام. Wo uona hama ngapvo zinyama ikao ngazimdungao ho tabirini. Ulala, usiuha, sha ngo ule tabiri uonesiwao, ngutsungonesiwa, hama hudungwa ni zinyama, hudungwa ni mbe yandzo zihuwe, hudungwa ni mbwa yandzo ihule, hudungwa ni zinyama za peu, peu, peu. Zo piya mndru, zo alama zionesao ya ukaya ngawena masababu ho zingoni, na bitahdid, hau préciser ze ndrongoo nizo, yo wambwa سحر الهواتف, ndo ugangi wa mndru isha hama ngurongoziwa, hau ndo ugangi wa kitelefoni, shi telefoni, zo piya zodjo humkinishiha. Sha djo kiri mndru ya uzise, bo fundi, eba ni udjo mkiniha, apvasa mndru yafanyilwa masahiri ha foto, hau mndru yafanyilwa masahiri ha telefoni, ani apvasa bimaana ukaya, mndru ngu paro mndru ho udjise telefoni, ngwalitso telefoni, masahiri ya zingare mndru. Idjawabu ya yapvo ndo ukaya ngapvo baadhwi ya wanazioni wamba uka yo kekiri. Sha ihakika yaho wanazioni wamba uka yo kekiri, wao wandru ikao kwatsudjua ihakika yaho ugangi. Wani wasomo zo kweli mafundi, mafundi. Wadjua usha kwatsudjua ihakika yaho wagangi, ne ze ndrongoo zaho ugangi wahao. Sha ngwatsongorenga ndrongoo ya ukaya masahiri, mpaka mndru afanye harumwa shahula, yatie harumwa madji, yafanye harumwa athari, yamba hindru, yarenge nguo, hau mba hindru ila yarumie. Sha ihakika yaho ugangi ngapvo qualité zindji, hauka pvanu, e masala yanu, yanu masala ya mashetwani. Haina mwanadamu ngena djini, hambwa qarini. Haina mwanadamu, hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hakana djini. Yende hambe hadithi iyo, uka haina mwanadamu ngena djini, qarini. Ngono. Halafu sha ibaki ya ukaya, imma ike djini yahaho nge uamrisha ndrongoo ndjema, uamrisha ndrongoo mbi, hau ika djini ndjema, hau djini mbi. Idhan, ye, makati siwona, wakati tsabula ka usiwona ukaya ngapvo baadhwi ya wandru wakohenda harumwa wagangi, halafu eka wende, wenda wambie mgangi, wandza wambie mgangi ze ndrongoo zahawo, ye mgangi yanu suwambia uka we mndru kadha, udja ndrongoo kadha, tari kadha, kadha, kadha. Ye ula hadjuwadje, ye tsi fasiri ya uka bala ye mgangi ngudjuwe za bwandaya, la. Ndjali namna sisi riko ufikiri. Si ufikiri ka we mhodari, ngudjuwe ze ndrongoo za bwandaya, dja, dja, la, tsi namna iyo. Bala ye mgangi, ula ramba haina mgangi, wo ngena relation yahahe ne mashetwani. E mashetwani, unu wakohuzisa ye djini. Yahe mwanadamu ula ya djabala, yaani nde qarini, yo muzisa, yo ye mndru indi, we hadja ndrongoo indi. Halafu ye mashetwani ndo wadjo kwambia ye mgangi wonda, uka wo mndru kadha, hadja ndrongoo kadha, hau ngena ndrongoo kadha, ho dahoni ha. Halafu baada, baada, ndo pvahanu ye mgangi yadjo ka ngutowo zila ye djini wambia, ukaya, wo mndru kadha, hadja ndrongoo kadha, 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 hahambia, pvahu wewe ngudanganyiho, hufikiri uka kapvatsi mgangi hanaye, kapvatsi mndru udjuwa za bwandaya hanaye, ula katsina ndrongoo watsuzidjuwa, izo ndrabo. Bidalili yenge kweli ye mgangi woyi, ye ngudjuo eza bwandaya, hatsudjudjuo pvahanu ze mali za bwanda ziwa harumwa arudhi, yende yatsimbe yarenge yake tajiri hadzima. Rahanu kantsi ya dodi nda idje yenikiwa rali 10 na rali 20. Hau yake kanikiwa. Idhan, ngarandzo ronese ukaya pvanu, yo tsi fasiri, uka bala ye hakika, uka bala ye mgangi ngudjuo za bwandaya, la, kapvatsi mgangi ngudjuo za bwandaya. Sha ndo ukaya ze ndrongoo wewe ulo nizo, hau ze ndrongoo zidjiro mahalani huno djina, e madjini, wahana relation yahao, djumkini hawe mwanadamu, na ngalude mengu wahatru. Idjo kiri urenge telefoni upare mndru ulio pare, umwambie ukaya, dje, fanya hadja, dja, dja, yahambie ze ndrongoo pia zilo hula. Baada pvala ngwambie wandru walo pvalansi, ya ukaya ndrongoo kadha tari kadha, zilo pare, huwadjuliza, kadhalika lina namna he madjini. Wakati mwanadamu yalo na relation, ngange yalo na relation yeza kweli entre hahe ne madjini, e madjini ndo kumwambia ze ndrongoo zontsi pia. Halafu e madjini, wo ndo uzisa naye baina yahao. Idhan, n'importe ya ndrongoo, be iko mahalani ho hule, sha ye mashetwani, wo udjuwa ufanya relation hawo ne madjini yalo hule. Na pvanu, ronesiwa harumwa ye Qur'ani, ya ukaya, e madjini wahana puissance ya juu, kadhalika wanadamu. Ye kiswa ya Suleimana, wakati Mtrume Suleimana yambia ye madjini, ya ukaya, "أيكم يأتوني بعرشها قبل أن تأتوني مسلمين." Ndo pvi djo shinda yarohe Iraq, yende Al-Yaman, yende yarenge shehiri shahe mfaume yaka Al-Yaman, Balqis. Yanere hunu raha idja kahandjiliya Isilamu. Waka djini yapvo, عفريت من الجن, hamba kwa ndami. Madami, ngamdjo shinda nende na shilenge nyindji, raha we dja kahuhimia pvo kantsi. قبل أن تقوم من مقامك, raha we dja kahuhimia pvahanu ikao ndo wakantsi. Idhan, handza onesa uka mshinda na shilenge, hopvenya no uwa. He namna iyo. Raha udja kahuhimi hukantsi. Halafu ngamandzo nithibitishe hindri, ngamandzo nithibitishe ya ukaya ye puissance yahe madjini, yo heya, ya uka ngapvo madjini wandza puissance yahe namna iyo, ya uharakifu, ya ushinda wapvehe ndrongoo za habari, he namna iyo, hau wabuzise, hau wabale zindru, wa déplace pia, harumwa ulemengu wahe madjini, izo uyenshi. Izo maislamu watukufu, suala idjo ukaya, bofu, ye, inu ngedjo mkini hamri yafanyile mndru masahiri, harumwa telefoni, hau harumwa foto, zontsi pia. Sababu kanga ubaadhwi mafundi wamba uka no, she hakika tsi nde namna iyo. Harumwa ye tajriba ye, harumwa ye ilmu yaho ugangi, ne harumwa wandru ikao ndo waka wagangi, watubiwa ha Mnyezi Mungu, waka wagangi wasibuzi, watubiwa ha Mnyezi Mungu, wathibitishao ya uka ze ndrongoo zinu, c'est possible. Umkini ya uka mndru yafanyiliwa masahiri, harumwa foto, hau mndru yafanyiliwa masahiri, be kwa telefonini, hau n'importe yamba hindru, izo djo humkinishiha, hauka ile ze ndrongoo zila ngazidjiriyo harumwa wo ulemengu wahe mashetwani. Maislamu watukufu, ngasi ndahubi harimwa mara étape ya pvili. Ngasi كيف يحدث سحر الهواتف. Namnadje masihiri yanakofanyiwa. Ndo ugangi wa uisha mambo ngurongoziwa, hau ndo ugangi wa uisha mambo ngapvo wandru wamdungao, he namna iyo, hau mdunge harimwa, hau ndo ugangi wa kitelefoni. Halafu suala ngedjo ukaya, كيف يحدث سحر الهواتف؟ Namnadje ugangi unu uko ufanyiwa? E shekhe namna ikao ngarambiao, harimwa e page 81, e Sarimul Battari, wamba ukaya, يرسل الساحر جنيا ويكلفه بأن يشغل هذا الإنسان في المنام واليقظة. Ye mgangi yopvuwa djini. Mgangi yopvuwa djini. Halafu halinika hazi, ya uka ye hazi yaho, tsonda washughulise mwanadamu woyi, reka hasiuha, reke nge hashiri. Ye mgangi yopvuwa djini. Hauka haina mndru mgangi wa sibuzi. Hene mgangi wa sibuzi, tsi ndo watsuaishi, ye mgangi wa sibuzi, ye mgangi wa sibuzi hindri, ye mgangi wa sibuzi wile mdru ikao haende, haisa hasoma ugangi, baanda ya usoma, sha ngu pratique. Na sio kangu pratique, sha ngu kaisa hawaswili daraja za juu za ukufuru Mwenyezi Mungu. Mfano, mengoni mwa ze ndrongoo za handani ziko ujiri harimwa ho kamri yake mgangi wa sibuzi, baanda ya kahusoma wo, izo za kiugangi ngawe nizo ngozisoma ngozijuo, bahi mengoni mwa ze ndrongoo za mwando, ngabidi ufanye mbani wo khalwa, ngandzo uke mahalani yaho wawechi. Halafu mahalani yaho uke mahalani ha giza kiasi ya utosha. We udjuwa urenga pvandza djindji, ne nadi handza ukama ntsihu 40. Halafu baada harimwa muda ula wontsi pia, ngandzao, eka mfano, hwende shoo sha utsistanji. Rasha uso, rasha ingo. Utsistanji hata hata hata. Utsisulwa ni madji. Baanda pvo hapvaha marashi haswa ukodo rumia, kupo mapompe ya marashi, uko urema ili ya paema, ema zetwani. Baanda pvale wahana ze nyiradi haswa ya uwapara. Halafu eka hurumia, ndrongoo hama ndizo, harimwa wo muda uwo, wangu wawo ujo, wo huja. Halafu eka mazetwani yaja, mengoni mwa ze ndrongoo ko hutsaha handani, wo ujo uhambiye ukaya rangu msuhafu, rangu Suratil Kahfi, upasuwe ye mbili iyo, urenge utango mdo mdzima uziya. Harimwa ze nkabwa, hawe mahoshi, utoe ntsini, urariye, urenge ya saya, eze feuilles za saya, uvurizo wontsi, uzirariye. Baada urenge za saya, uzimélange, uzitangwarize na djisi, surtout hama damu ya mwanamshe, ya hidhi, uza damu hina namna iyo, utangwarize hina namna iyo. Idhani izo pia, izo ndrongoo za kufru na shirki. Baada yapvo, utwa hutsaha ndrongoo zindji, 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 ya ukaya pvekwa huna ne mdrumshe, sha utsiyele, ndrongoo zahe namna iyo, harimwa muda mwindji. Idhani, izo ndrongoo za hatwari na djama ndizo, halafu eka mdru waswili daraja hama ndizo, baada wata, ukatila wo dja, ye shefu pvala, halafu eka shefu hadja pvala, ambe ngotsaho ndeni, hudjo demande ze ndrongoo utsahao, ambe ukaya, ngamtsaho, unipvulie wandru, hena ndrongoo ikao ndo nzitsahao, wali, wado nifanyiliyazo, wenidjuliza ze habari, hena namna iyo, nge wakati iyo, shefu hadjo pvula ngora djina pvala, hudja pvala mdja mwafikiana, he ze contrat ikao ndo mdjo kufanya. Sha izo pia yo alama ya kaukutsi silamu hata hata. Baada huyo huziya ndrongoo za swala, ndrongoo za udunga na wema, ndrongoo za, zo pia yo huziliya. Sha eka idja mfano namna ila ngawe mahalani nga obligé ukaya uswali. Yapvo ngodjo ka uswali sha ngoswali pvatsina udhu. Ngoswali pvatsina udhu. Hau wewe nde pvala pvango tawazo, sha ngo tawazo ndrabo, sha kutsu za kweli, hauka pvala wewe ngawe na djinaba, kudjitwahirisha. Ngunu ngawe na nkudi na djisi kudjazitowa, sha ngofanyo pvala ufanye semblant usoni mwa wanadamu, wende ho djumwani, hadaye wanadamu, sha pvale hakika hwende pvala pvatsina hata mba udhu, hauka zila pia huzilwa, ukaya udjitwahirishe mtwahara wa za kweli. Na, ngarutso humona ngu tawazo, sha pvala umtawazo ula mtawazo wa semblant, sha pvala kasu tawazo lillahi, ha za kweli, ula ngena na djisi ho zingoni. Ngono, ila, mandzo nonese ukaya, izo zontsi pia, izo nde ze ndrongoo zikokurubisha mdru hakuu harumwa wagangi ne djahama izo ngizo zindji. Halafu eka sa hawaswili ye daraja iyo, yokaya sa hakubaliwa no wagangi, apvo wakati iyo, zindji, zindji, yadjo kwandza yazifanye sha, zofanyishiha sha nde mazetwani, wodo kushinda wafanya ndrongoo hama ndizo. Idhan, maislamu watukufu, ngasi harimwa ye namna ya udjuwa, namna dje masahiri yinu yakofanya. Ngambo kaya ye mgangi yo pvwa djini, hamnika hazi, yake hazi yaho, hwenda djishughulise ne mwanadamu woyi, reka nge hashiri, reka hasiuha. Baada pvala ye djini wola yo hudja, فيتمثل له الجني في المنام بالحيوانات المفترسة. Le djini lo humdjia ho tabirini hahe, heka hasiuha, ha sura ya za zinyama, za pewu. Wakati ikao ndo walala, sha le djini lo hudja pvala ha sura ya mbe, ha sura za mbwa, ha sura za simba, ha sura za zinyama za pewu, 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 pewu. Ikao, za ukaya zinafuwe mndru, hau zile mndru, hau zitaabishe mndru. Baada pvala, eka nge hashiri, baada pvala hadwishiya, ukaya ngurumiziwa, nde pvala nde mazetwani yala nde mrumizao. وربما, wakati tsena, ربما بأصوات أناس يعرفهم المريض. Wakati ula mwade yazingarwa ne masahiri yanu, yo hishiya sauti za wandru ikao nguwadjuwa. Ngedjo kiungo no ndziani hwishiya mama baho le hurumizo. Hama nde mwandzani waho, hama nde mdrumshe, hondo kauha, kutsumona. Idhan, izo piya ngazidjiriyo hama baadhwi za wandru, ngazidjiriyo hama baadhwi za wandru. Wakati mdru hishiya بأصوات غريبة, sauti, madji, sauti za ajabu. Hata kutsudjuwa sauti ndini, sauti ya mwanadamu, sauti ya nyama, kutsudjuwa, yaani, sauti ya bizarre, izo piya zo djo humkinishiha, baada yapvo, ثم يشككه في القريب والبعيد. Baada pvala la djini lidja limtriya shaka, harimwa wa karibu naye, no wa hule naye. Haina mdru yandzo yadjikurubishe, be kwa mdru ya hulari, ya uradi ya ndrongoo za kheri, ngotsu taduti harimwa ya ukana shaka, harimwa ya kutsina ta confiance ya baina haho na mdru tsoka yontsi. Halafu Sheikh ngwambo ukaya, وتختلف الأعراض حسب قوة السحر وضعفه. Ezi alama zinu zo ikhtalifiana, zo ukiri zizidi ze ndrongoo, zo ukiri zizidi pvwawe dju he daraja yaho ugangi. Ka ugangi nguna nvuu, yapvo ze ndrongoo, ze alama zo upvenuha ha windji, zikana nvuu. Ka ugangi kautsina nvuu, yapvo ze alama zo uka faible, ha daraja ya ukaya, hata zo uka ntsini mwa waswas, waswas, alitsuka mna waswas, mtru kofikiri hina mna yo. Idhan, ize ndrongoo zo ukana nvuu kiasi ya utosha, hata ziwaswili daraja ya ukaya mndru hadjuha muhizo, zirende mndru mdrushumu, he problème inu, yo udjuwa wende hata itransférer hainde, ikausi hata irende ha ugangi, irenge nvuu hata iwaswili harimwa ugangi waho udjushumu, udjuha muhizo. Utsungusha mangurongoziwa, usha mangurongoziwa, ze ndrongoo zile hata zirenge nvuu, hata ziwaswili daraja hata urende ha mdjushumu. Udjuhamu, haka hubabaiha, ujuti zindji, djau, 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 kutsudjelewa, umanyihe roho. Izo pia, wende hata hudjuha, udjuhamu. Wakati eka ugangi kutsina nvuu, sha ze ndrongoo zo uka hata hafifu, zo si daraja kwa hata ngiyo ntsini mwa wasiwasi. Yo nde namna rambilwao. Ha mwiso, yapvo udjuwa yukaya, ehe, ye ilaji ya uwade hama nda unu hindri. Ye uwade hama nda unu, e namna ya utraiter, mndru ufanya namnadje. Jawabu, ramba ukaya, mndru udji zunguwa, hau mndru hazungulwa he ruqiyatu shar'iyya, raitrendeza, ruonesa namna he ruqiyatu shar'iyya, halafu ngodjo soma eze aya ikao razitrendeza, harimwa ze video za trende. Aba inde video ya 11, idhani hapvo ngapvo ya mwando, ngapvo ya pvili, ngapvo ya raru, halafu harimwa ya pvili udja harimwa ya raru, ngapvo upvanu ikao raonesa eze video zialikianao ne ruqiyatu shar'iyya, eze aya, neze sura, revumbwa hata ze numéro, neze sura, neze aya, izo ikao mndru korenga mndru hazunguwa mndru, hau mndru korenga mndru hadjizunguwa. Halafu ya handani ngwambo ukaya namna ya he ilaji ngwambo ukaya, تقرأ رقية السحر على المريض. Ngodjo soma ye ruqiyatu shar'iyya harimwa ye udjuma ye mwade. Eka mwade wambo waheya, yapvo ngodjo traiter namna mndru akofanya, eka ye mashetwani yaheya, na sireleza harimwa ze video za trende, namna ya utraiter, eka wambo wa madjini yaheya, namna mndru akofanya wakati madjini yaheya. Karina uredjeza ho wakati. Halafu riwonesa ya raru ngwambo ukaya, إذا لم يسرع, amma yeka kumsomeya ye ruqiyya, wandru kwadja heya, ngodjo mnika ze ndrongoo zidjao zinu, ngodjo mnika ze taalimati, ngodjo mnika ze ndrongoo zidjao zinu. Ya handani, ngodjo mwambiya ya ukaya nge bidiyo ya dotawaza kabla rahidja kahasiuha. Yaani, avant ya usiuha, ngandzo yakane udhu, baada yapvo ya dosoma ye kursiyu. Rahidja kahasiuha, nge bidiyo ya dokana udhu, mndru hama ndoyi, nge bidiyo ya dokana udhu, na usoma ye kursiyu. En général, ye ndjema ya Muislamu ndiyo, uka mndru ufanye kamwe ngulale, mndru adokana udhu, na usoma ye kursiyu, neze kulu yo djivaha, rahidja kahasiuha, yo ndjema. Sha mndru hama ndoyi, ngesisindriwao he namna ya hele dzunguo lahahe, nge bidiyo ya dokana udhu, na usoma ye kursiyu avant rahidja kahasiuha. Baada yapvo ngudjitsanganya ye madjandza yahe he namna inu, baada yapvo yasome ze kulu, قل هو الله، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Surtout قل أعوذ برب الفلق na قل أعوذ برب الناس, yasome, halafu ngufanya namna inu yadosoma, halafu pvo yasoma umvuhuri kaulo ruha udureme harimwa ye madjandza, hutimizi pvala yapvahe ezi ungo zahahe nkado ndraru kabla rahidja kahasiuha. Halafu, ya raru nda inu tsena قراءة سورة الصافات في الصباح. Nge bidiyo pvo tasi yadosoma surati Swaffat, والصافات صفا، فالزاجرات زجرا. Yadosome sura woyi, opvo tasi, na surati Dukhani, wakati kao ngandzo yasiuhe. Wakati yasiuha, ngena ye kursiyu yadjoka usoma, na surati Dukhani, yabidi yasome. Eka kana ushinda yasome, hau katsina wakati ukaya yasome, ngudjo djuwa huishiliya ye sura woyi, surati Dukhani, wakati kao ndo yandzo yalale, yaishiliye nge yalale. Idhani pvo tasi, yosoma surati Swaffati na surati Dukhani, la, yosoma surati Swaffati pvo tasi, hau yaishiliye surati Swaffati. Djumkini hayo kaya kuna ushinda usome, hau kudjo usoma, hau udjo usoma sha kutsina wakati, ngudjo utiya ze écouteurs, wishiliye surati wa Swaffati, Swaffa opvo tasi. Avant ya usiuha, ngudjo utiya surati Ad-Dukhani, wishiliye raha wedjaka husiuha. Eya saya, ngaramdoka قراءة سورة البقرة كل ثلاثة أيام أو الاستماع إليها. Nge bidiyo yasoma surati al-Baqara, haina كل ثلاثة أيام, haina ntsu ya raru, haina ntsu ya raru, yadosoma surati al-Baqara, hau yadoishiliya surati al-Baqara, haina ntsihu ya raru. Ya saya ngaramdoka قراءة الآيتين الأخيرتين من سورة البقرة قبل النوم. Raha idjaka halala, nge bidiyo yadosoma ze aya mbili za mwiso za surati al-Baqara, na ila آمن الرسول. Hata ze aya mbili za mwiso za surati al-Baqara, yadosoma avant raha idjaka hasiuha. Idhan, apvo ngarelewa ukaya avant ya usiuha, nge bidiyo yasome surati al-Dukhani, yasome surati al-Dukhani, baada yapvo, eka hasoma surati al-Dukhani, hau yaishiliye surati al-Dukhani, yaishiliye surati al-Baqara haina ntsihu ya raru, yaishiliye surati al-Baqara haina ntsihu, Yaishiliye ze aya mbili za mwiso za Surat al-Baqara, yaishiliye ze aya mbili za mwiso za Surat al-Baqara, Amana Rasulu, yaishiliye ze aya mbili za Surat al-Baqara za mwiso, kabla rahidja kaha hasiuha, wadja utsena ne kursi, ngarambilwa ukaya apvaha ya usiuha, eze ndrongoo za ufanya, ndo udhu, ya pvili nde kursi. Ya sa tsena, ngarambilwa ya ukaya, ngudjo ishiliya Surati ad-Dukhan, ngudjo ishiliya Surati ad-Dukhan. Na huishiliya wadjau ze aya mbili za Surati al-Baqara. Humwisizoni mwa Surati al-Baqara, ndeze aya mbili za mwiso za Surati al-Baqara. Amana Rasulu, ze aya mbili izo. Ngudjo zishiliya, yasome ze Kul a'udhu bil falaq, na Kul a'udhu bin nas, ya pvahezi, ye ziungo. Halafu ngudjo hamba wakati yasiuhawo ye dua ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam inu. Ngudjo hamba wakati yasiuhawo ye dua ya Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam inu. Ngudjo kaya, بسم الله وضعت جنبي. اللهم اغفر لي ذنبي واقصأ شيطاني وفك رهاني واجعلني في الندي الأعلى. Inde dua ikao ndo yadjo kuyamba, haumbeya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya uka ngulalo he ile dzina la Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaraja Mnyezi Mungu yamghufiri madhambi yahe, Mnyezi Mungu yamrehule na shetwani, Mnyezi Mungu yamtukuze, yamdjaanliye yakaye harumwa hali ya ndjema. Idhan, ngudjo kaumbe dua inu ha mukhtaswar, nukaya, بسم الله وضعت جنبي، اللهم اغفر لي ذنبي واقصأ شيطاني وفك رهاني واجعلني في الندي الأعلى. بسم الله وضعت جنبي. Yaani, tsihantsi embebe yahangu he le dzina la Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani, ngamtsaho msaada hudjumwa wo muhontsi wahe mbebe yahangu yekute. Yahangu ikao ngulalo pvanu mhono mmeni, ngamtsaho msaada he le dzina la Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yansaidiye hudjumwa wo muhontsi ye mbebe yahangu. اللهم اغفر لي ذنبي, wambo Mnyezi Mungu yahusamihi le dhambi lahaho, واقصأ شيطاني, wambo Mnyezi Mungu yadhalilishe shetwani ikao ndo ilo hoziungoni haho, وفك رهاني, Mnyezi Mungu yabutulishe masahiri ikao ndo yalo hoziungoni, yahutowe harumwa erahani yahe mashetwani, Mnyezi Mungu yahudjaaliye uke harumwa owandru owema wahifadhiha na mashetwani he namna iyo. Hizo maislamu watukufu, inde namna idua idjao, بسم الله وضعت جنبي. بسم الله وضعت جنبي. اللهم اغفر لي ذنبي. بسم الله وضعت جنبي. اللهم اغفر لي ذنبي. واقصأ شيطاني، واقصأ شيطاني، واقصأ شيطاني. وفك رهاني، وفك رهاني. واجعلني في الندي الأعلى. واجعلني في الندي الأعلى. واجعلني في الندي الأعلى. بسم الله وضعت جنبي. اللهم اغفر لي ذنبي. واقصأ شيطاني. وفك رهاني. واجعلني في الندي الأعلى. Baada yapvo, ha mwiso ngarambilwa ukaya تسجل له هذه السور على شريط. Ngudjo rega kaseti umtiniye ze sura zinu, hau harumwa telefoni, hau harumwa CD. Ngudjo mtiniya eze sura zinu, Surati Fussilat, Surati al-Fathi, Surati al-Jinni, yado ishiliya nkado ndraru harumwa usiku. Ngudjo rega kaseti, hau ye telefoni, eze sura ndraru zinu yatiniliwa, yado ishiliya Surati Fussilat, Surati al-Fathi, Surati al-Jinni. كل هذه التعليمات, ze ndrongoo zivumbwa zinu zontsi piya, يطبقها لمدة شهر كامل. Ngudjo zirumiya muda wa mwezi wa kamiliha. Eze ndrongoo zivumbwa zinu zontsi piya. Hula randzi, lukaya nge bidiyo yado tawaza, ukana udhu kabla rahidja kasiuha na usome kursiyu. Na ukaya yasome ze kulu baada yapvo yapvahe ziungo zahahe. Yasome ya harumwa emihono madjandza baada yapvo yapvahe harumwa eziungo zahahe. Na usoma Surati Waswafati, pvo tasi, na Surati Dukhani, apvaha rahidja kahasiuha, hau yaishiliye. Na usoma Surati al-Baqara haina ntsihu ya raru, hau yado ishiliya Surati al-Baqara haina ntsihu ya raru. Na usoma ze aya mbili za Surati al-Baqara za mwiso, rahidja kahasiuha. Na wombe dua ya usiuha inu, بسم الله وضعت جنبي، اللهم اغفر لي ذنبي واقصأ شيطاني وفك رهاني واجعلني في الندي الأعلى. Baada yapvo, ramba ukaya ngudjo enregistrer ze sura zinu, Surati Fussilat, Surati al-Fath, Surati al-Jinni, harumwa kaseti, yado ishiliya, ويستمع لهذا الشريط ثلاث مرات يوميا, yado ishiliya nkado ndraru harumwa usiku. Halafu ngwambo ukaya كل هذه التعليمات, ze ndrongoo zivumbwa zinu zontsi piya, ze irshadat zivumbwa zontsi piya, zinu nge bidiyo yazirumiye muda wa mwezi wa kamiliha, فيأتيه الشفاء إن شاء الله, ngudjo parisa unono wandza ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mpaka na pvanu yapvo rikamilisha ikarite ya sita inu, ngarudjo ndjiya harumwa karite ndziro halisi, muhimu halisi, karite ya hatwari ikao idjo mkiniha rifanye video ndraru harumwa karite iyo, kwa karisonga rene mbiyo, hauka yo karite muhimu, karite idjiriyo, karite ya hatwari, yo mengoni mwa zinu ikao zo utabisha, hata zo usikitisha roho, na nde karite ya bwao sihrul marad, ndo ugangi ukaya ngufanyo utewe, uwe mwananyaho, yaani ngufanyo mwananyaho yake mwade, umfaiblesse eziungo, ya paralysé wo mndru, ya paralysé wo mhono, yarendehe mfumatso, yarendehe bubu, yarendehe, yangamiye wo uso, yaani, maradhi, mabwade mendji ya karite makarite, yadjao hasababu ya ho ugangi wambwao sihrul marad, Hende afanye yapvo mwangamize iswiha yahahe, unono wahahe, idhani qualité hama ndiyo, ketsu permettre haki yabidi ilazimishiwa haina fundi, wele zo ndrongoo hama nda zinu, ketsu permettre ya ukaya nene mbiyo hama ndapvo, ngebidiyo ya ukaya resherehe hindru eze ndrongoo izo, laala ya ukaya eka mdzima ndanyi ngena tabu hama ndiyo sha bo ngudjuwa enamna ya utraiter, wandzo wasome enamna ya utraiter, sha bo ngwadjuwa ya ukaya eka pvasa ngamzunguo mndru ye mndru wayi, hadja hangwani conséquence kadha, hau ni ajali kadha, hau yadjili nifanya ndrongoo kadha, ebidi nifanya ndrongoo yendeni, izo ndizo ikao ngaridjo ziwona harumwa ze darasa zidjao, insha Allah taala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وما كان من توفيق فمن الله تعالى وحده، وما كان من خطأ أو نسيان فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براءة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.